Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аҳәынҭқарратә еилахәыра «Амшын Еиқәа афымцамч» апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, атәыла афымца система иаиуа ақәыӷәӷәара ахьышьҭыҵуа иахҟьаны амашәыр ҟамларазы аԥкрақәа алагалахоит. Афымцамч аанкылахоит ақәыӷәӷәара ҳарак ахьыҟало ахырхарҭаҿы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи аҵарҭыша аҿагылареи рзы аҟәша аусзуҩцәа ракәзар, амаинингтә фермақәа русура аанкыларазы агәаҭарақәа ирацырҵоит. Аџьарныҳәамза 19 рзы дара уажәраанӡа иаҿырххьаз аобиектқәа ирҭааит. Амаинингтә фермақәа русура дырҩегь ихацыркыу урҭ амҳәыр анрықәдыргыла инаркны русура уаҳа иацрымҵо аилкааразы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа агәаҭарақәа Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳаблаҿы иалагеит. Ԥасатәи асахҭан зауад иаҵанакуа ари ажәытә хыбрақәа рҿы афермақәа ҩба ықәгылоуп. Урҭ уажәаԥхьа русура аанкылан, амҳәыр раархан. 60 рҟынӡа амаининг азы амыругақәа ахьықәгылоу актәи обиект аҿы ашә аркын, аха адәахьынтәи иубоз амашьынақәа абжьыҳәа акгьы рхылҵӡомызт, иаҿыхын. Ҳара 10 мш раԥхьа ҳаҟан абри ижәбо амаининг ферма ҳәа изышьҭоу аҭыԥ аҟны. Иааҳарххеит ҳара ҳамҳәырқәа, аусура аанкылан, иахьа игәашәҭартә иоуп обиект аус шамуа, аха ишамуазаалакгьы аиҳабыра убри рзы алкаа ҟарҵеит. Иауазаргьы аус, иамуазаргьы аус, иҳараку афымца аазго ацәаҳәақәа рҟынтәи иаҿыхзарц азыҳәан. Избанзар, иҟоуп уаҩыза хаҭала ари обиект азы акәым, аха иҟоуп убри рзы амоментқәа ианаҿаркуа, уахынла иаҿазкуа дыҟоуп, мамзаргьы иара аамҭак анаҟалалак иаҿаԥыршьуа иалагеит. Убри ҟамларц азын, иара аԥҟарақәа еилагамзаргьы, афымца лашара мааиуа убри рзы аусмҩаԥгатәқәа ҟаҳҵоит. Аҩбатәи аферма акәзар, амыругақәа ахьыҩнагылаз ҳзыҩнамлеит, агәашә аркын, аха иазгәаҭатәуп аханатә рыҩ-фермак афымцамч трансформаторк аҟынтәи ишроуаз. Убри аҟнытә, ари атрансформатор уаанӡа амҳәыр аархазҭгьы, уажәы зынӡа афымцамч афермақәа рахь изымнеиуа ацәаҳәақәа ҿыхын. Амыругақәа ҳанааиз аамҭа азыҳәан аус руӡомызт. Хыԥхьаӡарала 150 рҟынӡа ыҟоуп. Атрансформатор ахь иааиуаз ацәаҳәақәа 10 000 вольт аазгоз аҿыхуп, игәашәҭар алшоит. Уи ҳара иара ахаҭа аусмҩаԥгатә шыҟаҳҵаз, ахаҭа апроцесс, Амшын Еиқәа афымцамч аусуцәа ҳара иҳацуп. Дара аподстанциа аниҟоу адиспетчер рыҽимаданы уи иаҿихуеит 10 000 вольт иаауа. Анаҩсан арахь афымца ааира ианаҟәыҵлак, иара хаҭала аҭыԥ аҟны иамхын ацәаҳәақәа. Даҽазны иаҳҳәап, ҳахьыҟоу обиект аҿакра алшозар, уи убас, анаҩсан еиҭарагь аподстанциа аҟын аинженер хада иоума, иара адиспетчер иоума, изымдырӡакәан ари атрансформатор ҿыцны аҿакра алшара ыҟаӡам. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа зҭааз анаҩстәи афермагьы Алашарбага аҳаблаҿы иҟаз ауп. Агәаҭарақәа раан еилкаахеит уаанӡа амҳәыр заархаз ари аферма дара аннеи аамҭазгьы аус шамуаз. Аха убас шакәугьы, афымцамч амыругақәа рахь имнеиуа иҟарҵеит. Ҳахьаҟоу обиект аҟны, егьырҭ обиектқәа реиԥш Алашарбага аҳабла аҟны 10 мш раԥхьа аусура аанкылан, иахьагьы усура иацнаҵаӡомызт ҳанааиз амомент азыҳәан, аха егьырҭ рҟны ишыҟаҳҵо еиԥш, афымца иааиуа анеира аанкылан, анаҩсан иага ирҭаххаргьы, аусура иацырҵартә еиԥш уи алшара рымаӡам. Атрансформатор ара иқәгылоу зынӡаск ауаажәлар ирԥырхагаӡам, ус иуҳәозар, аха иара агәара ахаҭаҟны игылоуп. Убри аҟынтә дара рҽаҿаԥыршьын, 50 киловатт рҟынӡа афымцамч ргоит, 40 цыра амаининг мыругақәа аус руан. Анаҩс ҳара ҳамҩа ахан Гәылрыԥшь араион Дранда аҳаблахь. Араҟа адәаҿы игылоуп амаининг азы ахыбра ҷыдақәа. Ари аҭыԥ аҿгьы аферма аус ауӡомызт, уажәраанӡа Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа иақәдыргылахьаз амҳәыр аман. Ҳара иҳауз аинформациала, Гәылрыԥшь араион Дранда аҳаблахь ҳахьааиз игәаҳҭеит амаининг ферма. Ҳааира азыҳәан аус ауӡомызт, аха иара аҿыхгақәа рҟны Амшын Еиқәа афымцамч аусуцәа рымҳәырқәа аархан иҟан, амҳәырқәа акис рымаӡамызт. Уи лабҿаба иубартә иҟоуп. Анаҩсан ҳаимҩаԥаҳгеит убри рзы аусурақәа, ҳара ҳамҳәырқәа ааҳархеит, ҳалала иаҳбеит аус шамуаз иара аобиект. Хыԥхьаӡарала иара 40 цыра инархыҳәҳәо иқәгылоуп араҵәҟьа. Егьыс игәоуҭартә иҟоуп ақәыргыларҭа аҭыԥқәа еиҭа иҭацәны ишыҟоу, аха иқәгылаӡам дара амыругақәа рхаҭа. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа ҳаԥхьаҟагьы ареидқәа ирыцырҵалоит. Избан акәзар, ҳтәыла афымца амчхаратә система иамоу ақәыӷәӷәара аамҭак азы иагхозаргьы, нас дырҩегь арбагақәа ирыцлоит. Уи афымца лашара ианымыԥшыр залшом. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ковид-19 зцәа иалоу ачымазаҩцәа иахәҭоу ацхыраара рыҭаразы Ажьырныҳәа 18 рзы Аҟәа амобилтә бригада аусура иалагеит. Иара еиҿкаауп Аҟәатәи амбулатортә центр аҿы. Ари аус аԥшьигеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Алхас Џьынџьал. Акоронавирустә инфекциа зцәа иалоу ацхыраара рыҭаразы 2020-тәи ашықәс абҵарамзазы Аҟәа Турбаза араион аҿы иаадыртит амбулатортә центр. Ари аамҭа иалагӡаны ахәышәтәра иахысит 500-ҩык инарзынаԥшуа. Ацентр анаадырт актәи амшқәа рзы инеиуаз ачымазаҩцәа 20-ҩык рҟынӡа ракәызҭгьы, уажәы инеиуа рхыԥхьаӡара 50-ҩык иреиҳауп. Дара рхатәы хәшәқәа рымазароуп, егьыс апроцедурақәа зегьы хәыда-ԥсадоуп. Араҟа апациентцәа агәыр, насгьы акапельница рзыҟарҵоит, ршьақәыӷәӷәара ршәоит, акардиограмма ҭырхуеит, ааигәа ирыдыркыло иалагеит ПЦР анализқәа. Адкыларақәа мҩаԥыргоит ашьыжь 9 инаркны 20 сааҭ рҟынӡа, ԥсшьара мшыда. Ажьырныҳәа 18 рзы амбулатортә центр аҿы ковид-19 зцәа иалоу ацхыраара рыҭаразы аусура иалагеит амобилтә бригада. Амедицинатә усзуҩцәа ацхыраара рырҭоит акоронавирустә инфекциа зыдбало, зхала инеины апроцедурақәа ззыҟамҵо апациентцәа. Вы на выезд сейчас? Да, сейчас мы выезжаем на выезд. Абригада аҳақьыми амедеҳәшьеи рыла ишьақәгылоуп. Дара аус руеит асааҭ 9 инаркны асааҭ 18 рҟынӡа, ԥсшьара мшыда. Амбулатортә центри амобилтә бригадеи рҿы аус зуа, насгьы апациентцәа ацхыраара рызҭо аҳақьымцәа ковид-19 ачымазцәа рыхәышәтәразы аԥышәа змоу роуп. Шьазина Ханагәлаԥҳа, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәыла ауааԥсыра иалагало аԥкрақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥқәа русура иацырҵоит. Уажәазы дара ҭааит ахәаахәҭратә ҩны Сухум Прибор, анаҩс аҵәахырҭатә банкқәа. Иазгәаҭатәуп арҭ аҭыԥқәа рҿы ауааԥсыра шмаҷыз, насгьы иарбоу аԥҟарақәа хырҩа шрырымҭо. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Изыцҵо аԥкрақәа инарықәыршәаны аџьармыкьақәа аус руеит араион ахадарақәеи асанитартә-епидемиологиатә станциақәеи иаларгалаз аграфик инақәыршәаны. Убас Аҟәа ақалақь ахада ишьақәиргылаз аграфик ала, аџьармыкьа хада аус ауеит мчыбжьык ахь ҩынтә аԥшьашеи асабшеи. Ахәҳахәҭратә ҩны Сухум Прибор аҩашеи амҽышеи. Ахәҳахәҭратә ҩны анапхгаҩцәа ражәақәа рыла, мчыбжьык ахь ҩынтә асанитартә-епидемиологиатә станциа аусзуҩцәа адезинфекциа мҩаԥыргоит. Уи инаҷыдангьы, егьырҭ амшқәа рзы анапхгара рхалагьы ахыбра аҩныҵҟа адезинфекциа ҟарҵоит. Аҩналарҭаҿы аҷаԥшьаҩцәа гылоуп, аԥҟара еилагара ҟамларц азы. Аԥҟарақәа иҟарҵаз иахьа инаихьоума иҟарҵеижьҭеи, есышьыжьымҭан ҳаауеит, охрана ашәаҿ игылоуп, асабраҭақәа зхам иҩнаҳҵаӡом, измам ираҳҭоит, нас урҭ имаҷуп измам, аха, ну, изҭахымгьы ыҟоуп, мчыла изҭахым аӡәы иҟаҵаӡом. Антисептикқәа ықәгылоуп, зехьынџьара иҩнало ираҳҳәоит, шәнапқәа шәрыцқьа, седру ишәхашҭ, асабрадақәа, седру абриоуп ижәдыруа зегьы. Асабрада змам дыҩнашәҵома? Асабрада иҩнан дыҩнаҳҵаӡом. Иҳамазар ираҳҭоит, иҳамамзар ана аптека ыҟоуп, иаархәоит, нас дара. Аҭыҩцәа рхаҭа асанитартә нормақәа ирықәныҟәо, ирықәымныҟәо гәашәҭома? Нас уажәы аҭыхрақәа имаԥшьызгьы ишәнарбоит, седру ижәбап, иқәныҟәоит. Шәара агәаҭарақәа мҩаԥыжәгома? Агәаҭарақәа мҩаԥаҳгоит, мышкы ҩынтә-хынтә ҳаҩналаны, нас ҳакәшоит, нас азалқәа ираҳҳәоит, изхам ишәхашҭ, изхам, ну, нас уажә сара наказать ҳәа сзыҟаҵаӡом уи сара, аха нас ара администратор доуп, егьуп, седру ҳаицхыраан зегьы ҳамчқәа еилаҵаны иҳалшо ала ҳаҿуп, ҳақәныҟәоит аиҳабацәа иҟарҵаз анормақәа. Аҭыҩцәа зегьы шамахамзар асабрадақәа рҿоуп, еилкаарыла иазнеиуеит иалагало аԥкрақәа. Убри аангьы ирҳәоит, есҽнеиԥш аус ахьырымуа рыԥсҭазаара акырӡа ишаныԥшуа. Аха иагьа ус акәзаргьы, ҳгәабзиара еиӷьу егьыҟам, асабрадақәа рныҟәгара хымԥадатәиуп ҳәа азгәарҭоит. Ҳацәшәоит ачымазара, иаҳхоуп асабрадақәа, ишахәҭоу ҳақәныҟәоит, седрума. Аха Сухум Прибор зынӡа аркра сақәшаҳаҭым. Избанзар, ари маҷны иааиуеит ажәлар, умак ираҭәаршьом атовар. Ицоит ақалақь ахь. Ара просто ҳа ҳашәыркит, аха 10-ҩык роуп мышкы иҩнало. Избанзар, ҳаргьы ҳхәыҷқәа ныҟәаҳгароуп, зегьы аҭаацәа ныҟәаҳгароуп, мышкала иҩны иааны ауаа ирзахәаӡом иаҭаху, ишаҭаху. Иҟоу зегьы усгьы иауп, ижәдыруеит. Ахәаҩцәа асабрадақәа ныҟәыргома? Иныҟәыргоит, зхы зыхьчарц зҭаху иныҟәыргоит. Ухы уахәаԥшыроуп уажәтәи аамҭа. Ухы умыхьчар узыхьчода? Иныҟәыргароуп зегьы. Авакцинақәагьы аларгалар, убригьы ҟаҳҵароуп, сара сақәшаҳаҭуп. Ҳара ара аус зуа ахԥатәи етаж аҩбатәи аҟны иақәшаҳаҭны иҟоуп. Шәусура ианыԥшма? Ҳусура нас ианыԥшит, уажәы ижәбоит убри, абрагь атолпа ыҟоуп, шәахәаԥш, ҳареи ҳареи, аха иахьа мааҭк ахә ҳҭиуеит, нас ҳхәыҷқәа рзыҳәаны. Ахә ҳахәҭратә ҩны Сухумприбор аҵакыра дгьыл аҿы иҟоу амаҭәаҭирҭаҿ акәзаргьы, аҭиҩцәа зегьы еицҿакны ирҳәо акоуп: агәабзиара зегьы ирхадоуп, аха ус ҳамургьы ахныҟәгара цәгьахоит. Убри аҟнытә аҳәара ҟарҵоит, маҷк рҭагылазаашьа еилкааны аусуратә мшқәа ирыцырҵарц. Уеизгьы уажәааны ауаа рацәа ыҟаӡам рҳәоит дара. Мчыбжьык ахь ҩынтә ҳааиуеит. Сеидру, ҳаихоит ҳа ҳтәала. Аха ауаа маҷуп, ҳахҟын уанӡагьы маҷын, уажәыгьы зынӡа имаҷуп, шәыла иабоит. Аҳа, шәасҳәап. Асабрадақәа ныҟәыргома? Иныҟәыргоит, измамгьы ҳара ираҳҭоит, аиамна иаҳзықәу. Зегьы иныҟәыргоит. Иалагало аԥкрақәа шәусура ианыԥшма? Зегьы ирныԥшуеит, ҳусура мацара акәым, аус зуа зегьы рҟны ианыԥшны иҟоуп даара. Аха иҟаҳҵари, лишь бы ажәлар ргәы бзиазааит, ҳаргьы ҳхәыҷқәа, ҳҭаацәа ныҟәаго Анцәа иҟаиҵааит. Ҳақәшаҳаҭуп, аха шәа шәхаҭа ижәбоит, ауаа ыҟаӡам. Абас ауп ҳара ҳашгылоу есымша. Абра нас зараза дук ыҟоуп ҳәа ҳара иҳазҳәаӡом. Ачымазцәа рхыԥхьаӡара есҽны иацлоит, да. Аиеи, аха убри именно абра шәарҭара дук ыҟоуп ҳәа я не согласна. Аиеи, аха аӡәы сабрада ихамкәа дааир, ачымазара Ираҳҳәоит, например, ианыҩналалак, шамахамзар зегьы ирымхуп. Аха уажәы аӡәы имхамкәа дыҩналакгьы, иаҳҳәоит, иухаҵа, пожалуйста. Аџьармыкьа ахада акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа аус ауӡом, ахәаахәҭратә ҭыԥқәа зегьы ркуп. Анаҩс ҳара ҳарҭааит аҵәахырҭатә банкқәа. Атәанчахәы рыҭара иаамҭоуп, ус анакәха, ауаа рацәа еизоит, аха абраҟагьы иҳәатәуп аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз агәаранқәа шыҟамыз, ауаа аӡәаӡәала иҩнарыжьлоит, иахәҭоу аԥҟарақәа хшыҩзышьҭра рыҭаны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акоронавирустә инфекциа амҽхак амырҭбааразы ламысдгьылатәи, иара убас ааԥсарадатәи иусуразы Урыстәыла атәылахьчара аминистрра аусхкрацәатә мобилтә госпиталь аиҳабы Абдул Меджид Магомедов ианашьоуп Аџьынџь агәабзиарахьчара аус аҿы илагалаз амедал. Уи инапаҿы иҭау Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит атәыла ауааԥсыра ргәабзиара аиқәырхаразы имҩаԥиго аусуразы. Есышықәса аӡӡаахра амшныҳәа аламҭалаз Каман еизоит хыԥхьаӡара рацәала ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауааԥсыра. Аиҳараҩык уахь инеиуеит иԥшьоу Василиск иӡыхь цқьа аҟнытә аӡы ргарц азы. Аха иҟоуп иара убас аӡынтәи ахьҭа хьаас имкыкәа аӡԥшьа зыҽҭызшьуагьы. Уи азы агәаҳәара змоу рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит. Иаха ҳкорреспондентцәа Каман аус руан, шәахәаԥш урҭ иаздырхиаз анҵамҭа. Каман ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго рзы иԥшьоу ҭыԥуп. Сынтәа егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, аҭааҩцәа еиҳа имаҷын. Камантәи ауахәамаҿ Анцәа иашьапкуан, ацәашьқәа дыркуан. Аҵак дуӡӡа амоуп иахьатәи аныҳәа Иаса Қьырса иӡӡаахра. Анцәа ду Иаса Қьырса иаҭәамызт аӡӡаахра, иара дыцқьан, аха ҿырԥшыс иаҳзаанижьит, убри азыҳәан ацқьа Иоанн иҟнытәи аӡӡаахра иоуит. Ианыҽӡааихуаз, аӡҭачаҟны ианыҽӡааихуаз, Иордан аӡыхь аҟны аҳәыҳә лбааит хыхьынтә ижәҩантә, доуҳамч иаҵанакуа аҳәыҳә ԥшқа хыхьынтә илбааит. Анцәа ибжьгьы иаҳаит, Анцәа убас иҳәеит: «Ари ауп сара сыҷкәын». Аӡӡаахра иаҳзаанижьыз Анцәа ду, ақьырсианра зҭаху, ақьырсианра зыдызкыло, дызусҭазаалакгьы аӡы иҽӡааихроуп. Аӡы ҳанҽӡаахуа, адоуҳамч хыхьынтәи ҳцәа-ҳжьы зехьынџьара доуҳала иҳаласуеит. Ҳара ҳанахьхәуа, агәнаҳарақәа иҟаҳҵо ҳанахьхәуа, абри аӡӡаахра иаҳауз адоуҳа иҵегь амч ду аиоуеит. Убри азыҳәан Анцәа иҿаԥхьа ухы лаурҟәыр еиӷьуп. Ухы ҳараукыр, хыхь иҟоу анцәа улаирҟәуеит. Аԥсҭазаараҟны ижәбахьеит зныкымкәа, ҩынтәымкәа. Иргәаҟны ишьыз Василиск, Иуан Ахьҿы, иԥшьоу Иуан Аӡӡаахҩы рыхьӡқәа Каман иадҳәалоуп. Арахь иаауеит иԥшьоу Василиск иеихырхәарц, аӡаҿы рыҽӡаархарц, агәабзиара иаҳәарц. Каман иԥшьоу Василиск дыргәаҟны дахьшьыз ҳәа агәаанагара ахьыҟоу аҭыԥ аҿы иҵыҵуеит аӡыхь, ақьырсианцәа зегьы агәра ргоит ари аӡы шыԥшьоу, амч ду шамоу. Аӡыхь аҵан ишьҭоу ахаҳәқәа ҭыԥқәак рҿы иҟаԥшьуп, урҭ иргәаҟны ишьыз Василиск ишьауп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аӡӡаахра амшныҳәаҽны аиашахаҵаратә уахәамақәа зегьы рҿы аӡԥшьара ду мҩаԥыргоит. Камантәи ауахәама ахылаԥшҩы игумен Игнати сынтәа амшцәгьа иҟалаз иахҟьаны, заа Василиск иӡыхь цқьа аҿы имҩаԥигеит аныҳәара. Анаҩс ақьырсианцәа ирылшон аӡы ргарц, зегь реиҳа агәаӷьра змаз аӡԥшьа рыҽӡааршьит. Ҵакыс иамоу аџьар абра сгәы икыдуп, Анцәа игәра згоит, зегь шаанбзиала шәнеиаат. Ҳазегь ҳахәыҷқәагьы ҭалоит, адуқәагьы, адуцәагьы ҭалоит, ҳазегь ҳаицҭалоит. Уи иаҳәоит для причащения. Даара ихьшәашәоуп, аха ҳҭамлар ҟалаӡом. Сара раԥхьаӡа сааит, сҭаацәа сыцуп, аӡы хьшәашәоуп, аха иучҳаратәы иҟоуп. Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп. Ҽаанбзиала шәнеиаат. Сынтәа ари аԥшьаҭыԥ аԥшӡара иацнаҵон илеиуаз асы, уи ргәалаҟазаара еиҳагьы ишьҭнахуан. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аӡыхь аҿықәан амцақәа еиқәҵан, аӡы зыҽҭызшьуаз ауааԥсыра араҟа рыҽдырԥхар рылшон. Ирҳәоит, аӡаахра амш аҽны аӡы аҭалара згәаӷьыз ашықәс аҩныҵҟа дычмазаҩхаӡом ҳәа. Егьырҭ аӡԥшьа зыҩнаҭақәа рахь изгаз зегьы ирылшоит шықәсык рхы иадырхәаларц. Иржәлар, мамзаргьы ахәыҷқәа зларкәабо аӡы иаларҭәалар. Иҟалоит аӡԥшьа ацыԥхьқәа доусы рыҩны иҩнарҭар, Анцәа илԥха игәыԥха рымазарц азы. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡӡаахра амш Урыстәылатәи аҩадатәи арратә база аруаа рҭаацәеи дареи иԥшьоу аныҳәамш рхы аладырхәит, уи мҩаԥган иазырхиаз аҭыԥқәа рҿы. Уажәтәи аамҭазы иҟоу ачымазара иахҟьаны аӡӡаахра ахьымҩаԥыргоз азааигәара еиҿкаан аҽырԥхарҭақәа. Иара убас ирзыршон афатә ԥхақәа. Ажьырныҳәамза 18 ауха аруаа алахәын аӡӡаахра амш инамаданы имҩаԥырго аныҳәара. Зынӡа иааидкыланы уи иалахәын зықьҩык инарзынаԥшуа аруаа. Абри атәы аанацҳауеит аҩадатәи арратә база иаҵанакуа апресс-маҵзура. Иналукааша аԥсуа шәҟәыҩҩы, ановеллист Миха Лакрба диижьҭеи 120 шықәса ҵит. Миха Александр-иԥа ирҿиаратә усура ахаҵаркра апублицистикеи апоезиеи ирыдҳәалоуп. Раԥхьатәи иҩымҭақәа анылеит агазеҭ «Аԥсны». Иажәеинраалақәа рахьтә еицырдыруа иреиуоуп «Абахҭаҿы», «Дырмит Гәлиа», урҭ аԥсуа литература ахьтәы фонд иагәылалеит. Михаил Александр-иԥа раԥхьатәи ишәҟәы апиесақәеи астатиақәеи захьӡу ҭыжьын Аҟәа, 1956 шықәса рзы. Адунеи аҟны Миха Лакрба деицырдырит иновеллақәа рыла, урҭ 25 инареиҳаны абызшәақәа рахь еиҭагоуп. Миха Лакрба Асовет Еидгыла ашәҟәыҩҩцәеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи реидгылақәа дрылан. Миха Лакрба Аԥсны аҟазара зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, апоет, адраматург, аԥсуа ламыс азышәаҳәаҩ Миха Лакрба ирҿиара иазааҭгылоит ҳашәҟәыҩҩцәа. Сара раԥхьаӡа дахьыздырыз убриоуп, Дырмит Гәлиа изкны, Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа реизга, иҩымҭақәа ҳәа ахьӡын, иҭрыжьит 47 рзы. Убраҟа иануп Хәыхәыт истатиа, абри Хәыхәыт истатиа ахьаныз цитатаны иааигоит, Дырмит Гәлиа иузынасыҭиуеит ҳәа Миха Лакрба ииҩыз ажәеинраала, ушнеиуа, унеиуа, ус гәырҩагаз, уҟәымҵын уашьҭаз инагӡа, уцәыхьанҭоугьы уҽылалаҵаз, узхьымӡац асуа ҽахьӡа. Абни снеит, Хәыхәыт директорс ус иуан. Ак сҭахны снеит. Ак сҭахны снеит. Ус ашыр-шырҳәа дааҩналт дыԥшӡаӡа хаҵак, имакентош ишәҵаны дцырцыруа. Абри Хәыхәыт дгәырӷьаҵәа инапы ааимырхын, ари, иҳәеит, саншьа иԥа иоуп, шәеибадыруаз ҳәа Хәыхәыт сара наҟ сирдырит, ари Миха Лакрба ҳәа ашәҟәыҩҩы иоуп, иҳәан. Убра дызбеит Миха Лакрба зегь раԥхьаӡа. Нас иҩымҭақәа цәырҵра аҽакы, уи еилкаауп, хәыҷы-хәыҷы дҵо. Миха Лакрба дцәырҵит Дырмит Гәлиа раԥхьаӡа акәны агазеҭ «Аԥсны» аҭыжьра даналага, убраҟа раԥхьа ицәырҵқәаз, еиҵагылаз аинтеллигенциа рыгәҭа дгылан Миха Лакрба, 19 шықәса ихыҵӡомызт аԥсуа поезиа иклассикатә ҩымҭоуп ҳәа иуԥхьаӡошәа, иажәеинраала Дырмит Гәлиа узы дысҭиуеит ҳәа. Ари ажәеинраала иара аформа ҩышьаҵак анаҩсангьы убас иҟаз жәеинраалан, аԥсуа интеллигенциа дрыԥхьон, дрыԥхьон, иреилдыркаауан Дырмит Гәлиа дзакәыз, Дырмит Гәлиа дызҿыз аус, Дырмит Гәлиа ихациркыз аус ишахаҵгылатәыз ааԥхьарак иаҩызан. Сынтәа ашәҟәыҩҩы ииубилеи инақәыршәаны иҳаӡбеит ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы. Иара ихьӡ иамадоу иновеллақәа рыла онлайн конкурс рылаҳҳәоит иновеллақәа ҿырҳәала рыԥхьараз. Уаҟа нас аконкурс аҿы акьыԥхь иаҳарбахьеит еиуеиԥшым амассатә информациа ахархәагақәа рҿы ирбо-ираҳауа иҟалоит, ҳсаит аҿы иҟазаауеит, егьырҭ асоциалтә ҳақәа рҿы. Иновеллақәа, ҳәарада, апрозаҿы ишаԥу еиԥш, аԥҟарақәа шыҟоу еиԥш, 5 минуҭк иреиҳамкәа иновелла, мамзаргьы иновелла цыԥҵәаха ҿырҳәала иаԥхьо. 15 шықәса инадыркны, 25 шықәса рҟынӡа ирыҵанакуа аҿар. Уажәазы хымз аҿҳәарас иамоуп, ари ашықәс апрель 15 азынӡа. Рызегьы агәаҳәара змоу дарбанзаалакгьы авидеонҵамҭа еиқәыршәаны аԥошьҭа, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аелектронтә ԥошьҭа ашҟа иааишьҭыр илшоит. Ҳәарада, ҷыдала уи азы еиҿкаахо ажиури иахәаԥшны бжьыҭирала иалыркаауеит иреиӷьу ҳәа ирыԥхьаӡо рахьтә хҩык. Урҭ рахьтә актәи, аҩбатәи, ахԥатәи адипломқәа зауа, аҭыԥқәа зауа адипломқәа ранашьахоит, иара убас агәалашәаратә ҳамҭақәа. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла онлайн-курс рыланаҳәоит Миха Лакрба диижьҭеи 120 шықәса аҵра аҳаҭыр азы иновеллақәа ҿырҳәала рыԥхьаразы. Аконкурс иалахәхар рылшоит 15 шықәса инаркны 25 шықәса рҟынӡа зхыҵуа аҿар. Аконкурс аԥҟара хадақәа иреиуоуп авидеонҵамҭа 5 минуҭк иреиҳамкәа. Аконкурс ҿҳәарас иамоуп ҳазҭоу ашықәс ажьырныҳәамза 15 инаркны мшаԥымза 15-нӡа. Аконкурс аихшьаалақәа рылаҳәахоит ианхыркәшахалак ашьҭахь 10 мш ирхымгакәа. Авидеонҵамҭақәа аашәышьҭырц шәылшоит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аелектронтә ԥошьҭа ашҟа. Уажәы шәекранқәа рҿы ижәбо ала, абжьыҭирала иалкаахоит хҩык. Анаҩс дара шаҟа бжьы роуз ала ишьақәыргылахоит доусы иааникылаз аҭыԥ. Аиааира згаз иранашьахоит адипломқәеи аҳамҭақәеи. Уаха Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтә аефир аҿы иҟалоит ашәҟәыҩҩы, ановеллист Миха Лакрба изку адырраҭара. Аҳауагәаҭаҩцәа ишазгәарҭахьаз еиԥш, иауит раԥхьатәи асы. Аҳәынҭ автоинспекциа аусзуҩцәа амашьына рныҟәцаҩцәа ргәы рҽанырҵоит, амшцәгьа иахҟьаны амҩаҿ аҭагылазаашьа уадаҩхарц шалшо. Убри аҟнытә ирабжьаргоит имццакыкәа иныҟәаларц, ргәы рҽанызарц. Амҩаду хада Ԥсоу Егры рыбжьара аҩада Ешыра иахьаҵанакуа амҩақәа рҿы иқәҵаара алшоит. Иара убас Бзыԥҭатәи ацҳа инаркны Блабырхәынӡа еиҳа иуадаҩу аҭыԥқәа ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҳауагәаҭаҩцәа излазгәарҭо ала, амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа аҭыԥқәа рҿы амш шыҟац иаанхоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала асы леиуеит, амҩақәа рҿы иҵаауеит, уахынла 4 градуск рҿынӡа иҵаауеит, ҽынла 4 градуск иԥхаррахоит. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.